Guy, jodoh na phone kaham, guy nak to tini news raw nok bai khana je, ga sini tam nani, obi dara deh nan mana je hane bong channel je age video khlainai, mane short drama khlainai ta, short video khlainai, ga bina jomatia, gatai bosai, elek jomatia no thimani aka mangka thai, nong mani ta, guy habono baksa kai ba sawo. JCB mane rulal de na dojar gari o thutai langma chokha hanai nungmani ta gai bihi kai to hospital aka jaga no spot dead pho gai basa kai to hospital lot langai lang jagai thike hanai khanawa gai abono kisa sini kongthai bararo nai nugoi gari chalok baidi aka gari chalok di gari tho bike tho nai nugoi chalok baidi gai siari takto masini sijon siari to bangnai no siari ni bunai nuglia bong semano gabun gun jate ingka na boi dekhlai ka tamni sajinan tabo gabono asungno kisate nan tini kok kajarmo je kaham kai nai nugoi bike gari chalok baidi malkhung chalok baidi nijini sakno niji no gona nango bansi na nango gai tini abo nugoi ta sajidi bokha tongto gya gaba kisa ma khlai na kata Kaya no video tini khlai na yang gai bui de khlai tam de khlai tawok sayo maya gai joto ni channel to rojang nugo atikhai gang bu kisa sainen ne khlai na kata gai musuk tai nyong sinai kisa tia no abo kisa kok kasar mong hone se kisa kok khlai mane gai nai tong ni ta tamba sok tam ni chalong sinan taw tai sai malang le ya musuk tanyang siwana tini ni ani chikon cha video gai joto no kaham kai tong baidi kaham kai bike gari chalok baidi nai lugoi choli baidi tin bai musuk nong sinai